Namupekanya? Okay. Kuti mwalanda ishina? Shina lyenu. Eh, eh. First. Eh, Ine newala tampo ukulanda nine Stephen Chanda Chipalo. Nabatampa. Umulumbi oyo mumpanga mwali ichilibwe ichikalamba sana, necho chilibwe chamuyayaya. Mumpanga mwali akanama kamo changa changa oyu aleta na kumuti, aleta na kumuti nenama shonse shalemona changa ifyo aleyangala kumulu wa muti. Changa ubushiku bumo aponene pachilibwe, aponena palibwe afa nokufa. Inama shonse shaikele shililia shiti chaba shani shalabika nefikansa yaiti ine nangu nayawa palibwe tetimfwe iyo nsofu mbo impelembe nkalamo bakatili mpombo awo bushiku bumo nsofu yaleta ndala yaipununa yawa pali, yawa mupepi nelibwe yayuma omutwe kulibwe yafa nokufa. Imbo nena mashimbi shati ya bachapesha mano awe ine teti mfwe yo nangu na wave paliwe teti mfwe awe mbo ubushiku bumo na yaima ile tandala yaipununa yayuma omutwe kulibwe yafa nokufa. Mfubu yebele mweba ichemwe imyendele mwenda yachaiche yabukalume awe nawe yalatandala yalatandala oh, pakachitaka nini awe yaipununa nawe yayuma omutwe kulibwe yafa. Impombo yebele yangu tata nichibafi naba bantu panti mpombo yali yanguka yachilauka yachilauka nayo yaipununa yayuma kulibwe awe nayo yafa. Kalulu ebele mwena mamwe mwaperwa amano mwe bushe chinshi mushichilauka efi mulekulaika fye finsofu filekulaika nefimafubu nafe filekulaika bampombo nabo balachilauka alaine nchitefi ne kalulu katampa kalachilauka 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 yaba kaime bakamukwai kayuma kulibwe mpa awe no muto wakwa kalulu waitashani wafumako yaba ina mashonse no mwenso waisa nomba shimo shimo tashakwete mwenso iyo shale shinguluke ilibwe nomba shale atina uku yuma kulibwe shimo shimo shati tuile atina tatule yuma fe kulibwe kwini oku kanshi uyu mulumbe walola mukutila nalailula imfumu yafumine mumulu ni Kristu Yesu Kristu aishile muno chalo nokutufunda nokutuchulila ilyo hapwile emilimo yakwe pakubwelelamo kuli wishi alonganike ababomfi bakwe elyo aebele Simoni ati nomba iwe tewe Simoni yo ishina lyobe niwe Petero niwe libwe pamubili wobe epo nkakula eklezia wandi ukaya ukaba umuyayaya kanshi ishina lya Petro libwe n'abapyana Petro nga tutile panshita ino ni Papa John Paul II kanshi nao anina pamalo ya basole ba kwa Kristo. Na o Papa John Paul libwe. Kanshi ili libwe ni Eklesia Katolika. Eklesia Katolika takatale atobeka iyo. Kanshi umuntu onse afwile ukupalama ku libwe pa kuti akamone ipusukilo. Taka, fwe bantu nga tatupaleme, nga tatubeleme mu libwe lya muyayaya, tatwakamone ipusukilo. E papela uyu mulumbe. Sawa.